Yeah, welcome back to the YouTube channel. Alright, guys, cool. Tinene pano kuona kuti tikambe nkhani ya ku Burkina Faso chifukwa ku Burkina Faso kwabuka nkhani kuti yayi apapa boma lapha anthu ambiri ma civilians ambiri kuposa zigawenga za kumene koko. So kumene kunthuli za zigawenga zambiri china ICC chinchani, so akuona kuti ayi ofufuza wengana za ufulu apeza kuti Burkina Faso yapha ndithu ma civilians ambiri ndi 1,800 civilians amene have been killed by the government. We have documented 57 incidents resulting in the killing of over 1,800 civilians by both parties to the conflict. Of these 1,800 people, 1,200 were killed by security forces and VDPs. Chabwino. Zinthu ngati zimene sikuti nzachilendo makamaka kuzimva. Azungu amakonda zimene zinthu. Amakupatsana manambala, amabwera ndikubwera ndi zinthu zawo and nthawi zambiri akamapanga investigate amabwera ndikugwisa ntchito ndithu ma sources amene ali opposition kwambiri otsutsa ambwera ndi choncho then kana kwa malemba zonse zimene angalembezo then kana basi chimene chikhali chifukwa chimodzi chonena kuti basi boma lipange overthrow. So akamaza bwera muchi amakhanza kuti ayi tikupita kuno kuku chifukwa kuno kuku akupha anthu awo mwana wa banja ya ku Iran anayamba ndi ma protesters kuti ma protesters maona apa ma protesters and figure imene amapereka ili 38,000 figure imene jayo ndio kuti awapereka amene ndiwo komano figure niye anu wake sina limeneja, right? Komanso sikuti amapha munthu ona kungopanga protest amakhala kuti iweyo popanga mademopo wapha munthu, right? Not kuti basi unakapanga mademo ndekena kwa fa mademo even boma nalo reza. So situfale kambeza kuyanga mafale kambeza mmene anthu wamabwerera. So apanga zimene zizi apanga apatusa document imeneyi. So Burkina Faso kuti abwerera mbuya echite kwawo zitatu kwanza kuti kuno kuti pasipa zabwera munthu mopereka ndalama ngopanga indoctrinate kumapereka kumaphunzitsa anthu maganizo oti okhala ngati kuti awukire kapena apange chanchani zina kuwapasa ma ideologies ena ku Burkina Faso sizateka simungabwe kuziona ungadziko la ife, right? So okay, panabwera ndithu munthu mmodzi mtolankhani APT anabwera ndithu kuzamufunsa Ibrahim Traoré wenuyo president yo ndi so ineyo chimene ndapanga chake chonena kuti panali amayankha French and panali subtitle ya English. So ineyo chimene ndapanga chake chonena kuti timvane bwinobwino timvane bwinobwino ineyo ndangomasulira ngati akira video chokuyimasulira zimene akuyankhulazo kuzimasulira mchichewa ndikupasani video yo kuti niwe muonere mukaonera basi mupanga like osayiwala comment kabwino kacha yeyo zimene wayankha pa nkhani yokhuzana ndi nkhani zimene zizi zomati Burkina Faso ikupha anthu chanchani zambiri. President maufulu a wanthu kuti Mr. President mabungwe omenyera ufulu pa dziko lonse lapansi akukudzudzulani niyo kuti mukupondereza anthu olemba nkhani ofufuza nkhani oyima pawokha komanso maufuluso a anthuso. Kodi muli ufulu koma mu Burkina Faso alipo maufulu? Kodi iwo akamati maufulu amati chani? Amaganiza kuti ndi chani? Amaganiza chani za ufulu? Palibe amene adzabwere kuno kuzapasa anthu ndalama kapena kuzapusisa anthu kucholinga kuti aononge dziko lathu. Zimene zonse zizachitika. Mukudziwa kuti muli mabungwe angati munomenyera ufulu oyima pawokha? Lotani pangani search nokha mufufuze nokha. Saliso 100 kuma upitirira 100 mupange research amapanga chani anthu amene wawo.
mganizo amene anthu amene ndikugwira ntchito zachifundo kudakumenyera ufulu wachani. Timalimbana ndi zigawenga uno kuteteza chiwerengero cha anthu kuti anthu akhale ndi ufulu wa moyo. Ufulu wa moyo mesa ndi chinthu choyambirira cha munthu kuti akhale nacho. Pamene sitimenyera ufulu wa anthu, timamenyera ufulu kuti masukulu atsekedwe komanso atsegulidwe, ana apite ku sukulu. Umene ndi ufulu wa maphunziro. Umene si ufulu nanga ife akutimenyera nkhondo ndani, akutithandiza ifeyo nda. Anthu ano omwewo amene mukuti umenyera ufulu sanatipaseko ifeyo olopeni imodzi kuti tilimbane ndi zigawenga zimene zimaphana, kuti timenyane ndi zigawenga zimene zimatseka masukulu, kuononga masukulu, kusonyeza kuti zigawenga zimamenya kulimbana ndi ufulu wa anthu. Ife timamenyera ufulu wa anthu, iwowo amalimbikisa zigawengazo kuti azimenyana ndi ifeyo. Ndikukuza zinthu zina zakenso zimene zikuchitika ku Europe panopa. Zili ku Europe uko komano panopa akulimbana ndi anthu. Za ufulu wa anthu umapezeka ku Africa. So umachokera kwawo kweyayi, koma umachokera ku Africa konkono, ku East Africa. Ndi kuti charter imene inalemba kwenikweni ku Mali kumeneko. Charter ayo imanena kuti maufulu a anthu amadziwika ndi ma-Africans. Tinali anthu adongosolwa, winalesa nayo ndi ufulu wake, azimayi ufulu wake, aliyense zabwinobwino. Kuna uliwonse sumapezeka koma kwa ifeyo. Iwo samadziwa maufulu inali wonse. Samadziwa ndani akwamba zokhuza ndi maufulu a munthu. Kodi anaphulisa ana kulibya nda? Ndani amaphulisa ana kune kulikoseko? Ndani amangoponya mabomba kune kulikose kupha ana, kupha anthu? Zimene si zimene ife timapanga. Timamenyera ufulu moyo yathu, anthu athu, kuwateteza anthu athu, asilikali athu amafa apo wateteza anthu athu. Timapanga chilichonse ndithu kuti tateteze ana athu apite ku sukulu, aphunzitse, kuwapangira zonse za ulimi, zilizonsezo, kuwapangira nkhalango, madzi abwino azimwa. Ndi ndani amene amamenyana kulimbana ndi ufulu wa anthu? Ndiwo salemekeza ufulu wa anthu. BDP yakudzudzula kwambiri kuti imaononga maufulu a anthu kwambiri, ndipo alonjeza kuti afufuza zimene zizi. Kodi a BDP wachipano chusawo apereka umboni wanji? Poti ifeyo ndi amene tinatenga zochita zawo ndikukazisiya ku ndende, ali ku ndende panopa. Akudziwa chomwe ali, and tinayankhula kale kuti aliyense amene tamvetsani kale, ife ndife ambiri. Mwina wake asaganize ngati ife ndife ngothandiza chabe. Ife tikudziwa chimene tikuchita. Atsogoleri akunjako azungu amaganiza kuti akhoza kubwera kuno mazatiphunzitsa ife zochita. Kumona ngati ndife ngothandiza chabe. Kumati zoti mupange chonchi life imakhala chonchi, izi zoyipa izi zabwinobwino. Palibe angatiphunzitsa ife. Afuna phunzitsa wina aliyense pa dziko lapansi, palibe angatiphunzitsa ife zonena kuchita. Tikudziwa. Kavuto ka BDP anapanga makomenti osakhala bwino, onyozetsa koma opanda maumboni. Ndiye panali ku ndende. Anapereka umboni wanji? Azimene amayankhulazo palibe. Ndifeyo amene tikapangidwa accused timafufuza. Nthawi zambiri timapeza kuti ndi awawukira. Ndi zigawenga zimene zinabwera kuzapha anthu basi malo osiyanasiyana. Nthawi zina amakhalanso a uniformuso timawuzidwa kuti akangoterekena kwa amachoka. Kubwera ndithu mu uniform ya army koma si ife. Amayika mbendera zathu, mabadges athu, koma amabwera nkuchita chipongwe. Ndi zigawenga zimapanga publish ma videos amene basi ndi nkhani yake. Zigawenga zimavala ma uniform athu kupanga zimene angapangezo basi kupanga publish chilichonsecho. Amajambula kumapanga zoyipa zokena ndikumakapeleka kwa ama neighboring countries sopano. Amadziwa so amene amapita kukapereka zimene zonso. Anakanisa bwanji kukhala ndi channel ngati ma terrorist nkumapereka mazithunzi zonse. Amationa bwanji. Pala anthu ena so mpaka ndithu osagwira mitu. I remember ndikukumbukira nthawi nake even bungwe lozimira palokha nake anajambula anthu akumale akupanga committee zosakhala bwino, kumanena kuti aona through intelligence komanso pa satellite. Samadziwanso chimene akuyankhulaso, chifukwa ifeyo samaona ngati anthu iyayi. Chifukwa ngati uli ndi kuthekera kuona ma-terrorist ndi usadziwanso kuti ma-terrorist ndi ndani, imeneko ndi ndikututukwana kumeneko. Kuno timamenya nkhondo for survival kuti tingopulumuka basi. Kuno ndi anthu ndi chitetezo chawo. Antimakhala bwino mwachikondi. Otherwise poyamba sitinkatha kupita kwene kulikonse kumene tikufuna. Sitinkakwanitsa kupanga chilichonse.
panopa mukhoza kupita kulikonse ku Burkina Faso kuno kwina kulikonse mukufuna nthawi iliyonse mukufuna mukhoza kuona kuti Burkina Faso inasintha pano, anthu amapanga appreciate kusintha kwa zinthu chilichonse imene zimakhalira panopa. So guys, nkhani ndi imeneyi. So guys, thank you so much. Mbana uyani cameras.